Wah, banyak sekali pelikannya, Mas. Lagi berjemur. Wah, ini kan lagi minum Kak, haus Kak dia. Sini ya, lihat yang haus. Nih, haus lagi tangkepin ikan-ikan kecil Kak dia, Nak. Wah, tuh berenang tuh dia. Berenang kayak kakak. Nah, berenang kayak kakak ya. Tuh berenang. Kakinya gimana kakinya kalau berenang? Tuh dikebelakangin ya kakinya ya. Tuh bisa berenang dia hari. Bebek berenang wek. Oh, gampang sih. Ya, aku lagi ya. Enggak. Mau berenang mau. Waduh, jangan berebut ya. Dia berebut ikan sayang. Tuh berebut apa tuh Nak? Berebut ikan bukan sayang dia.